abwera ndi nkhani yochititsa mantha yomwe inachitikira mzimayi uyu yemwe ankalemera half ton. Mzimayi uyuyu ankati anapha mwana mwangozi komwe ankatembenuza thupi lake lambiri ndipo anasamira mwanayu ndi kukanika kuphupha ndi kufa, ndipo pamapeto pake khoti linagamula kuti mayiwa aphedwe popeza sangathe kuwasunga ku ndende mmene alili chifukwa sankatha kudzuka alipo, sankasamba amachita kusambitsidwa chidule, sankachita zambiri zomwe ino ndine timachita. Zitheka bwanji munthu oti samayenda nkupha mwana pomusamira? Mzimayi uyuyu ndi ndani? Kodi mwanayu anali wake? Komanso nanga mayiwa ankakhala ndi ndani? Khoti linagamula zoti aphedwe. Kodi anaphedwadi? Moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine mkazi wa Dini Studios. Khala nipo mpumpume nkhaniyi kupitirira osayiwala kupanga follow, like, comment and share kuti zina zobwerazo tikhale tili limodzi. Dzina lake ndi Mayor Elizabeth Rosales ochokera ku Texas, America. Tsiku lina apolisi analandira emergency call ku nyumba ina kuti kwachitika ngozi, ndipo apolisi atafika kumaloko anapeza mwana wa zaka ziwiri Eliso ali mwakayakaya, ndipo atamuthamangisira ku chipatala. Mwanayo anapezeka kuti wamwalira. Apolisi anatsekula mlandu osati kamba kuti mwana wafa ayi, koma mwanayo anapezeka ndi zinthu zina zodabwitsa pa imfa yake. Mlanduwo unalunjika kwa anti ya mwanayo omwe ndi Elizabeth ajaonene paja. Eliza akukambidwa payo pa nthawiyo anali ali mulumu wake pa bedi lomwe anapanga nalo bwezi kamba kathupi lake lonenepa lomwe samatha nalo kuchoka pogona. Chilichonse ankachita kuthandizidwa, kuyambira kutembenuzidwa, kusambitsidwa ndi china chilichonse. Komabe ngakhale zinali chonchi, Elizabeth anavomera kuti iye ndi yemwe anapha mwanayo. Iye anati mwanayo ankakwawa pa bedi ndipo iye samadziwa, ndiye potembenuka anamuphinja mwanayo. Iye anatinso iyi inali ngozi yosapeweka. Mlanduwu unapanga draw attention ya ma media station ochuluka kuti mzimayi olemera half ton wapha mwana pomuphinja. Ma newspaper ma headline anali ankhani kuti mwana waphedwa, koma yolakwa nkukhala bedi. Anthu ambiri ananena zonyoza Elizabeth kuti vuto ndi iyeyo, nanga cha mtundu wanji anachilekerera chithupi kufika pamenepopo. Apolisi akupanga kafukufuku ananena zoti Eliza sakunena zoona zenizeni, pali chomwe akubisa pang'ono chabe ndi ngolongoso lako za moyo wa Elizabeth, chifukwa iyeyu asanafike hapapa ponenepa moyipa chonchi. Iyeyu poyambapo anabadwa zabwinobwino monga munja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Atakula pang'ono thupi linayamba kuyamika ndi zomwe amalipasa nkumanenepa muja mopanda dongosolo, ndipo mu chaka cha 2008 anapezeka kuti ndi mzimayi olemeretsetsa dziko lonse lapansi. Sankayenda kutembenuka yekha, ndipo chigonereni pa bedi yake yachitsulo yomwe anagonayo masiku nkumatha. Sister wake wa Eliza ndi yemwe anadzipereka kuti azisamala Eliza mpaka kalekale, ndipo ankayigwira ntchito mothandizana ndi mamuna wake kumusamalira osatopa. Ndipo kamba ka condition ya Elizabeth, apolisi ananena zoti Elizabeth hakunama chifukwa cha mtundu wanji munthu oti amachita kutembenuzidwa pogona. Anatembenuka yekha ndi kuphinja mwana, nanganso poti mwanayo analibe nthiti ina iliyonse yosweka pa bedi anakwera bwanji. Izi zinali zomwe apolisi anapeza, ndipo iwo anadziwa zoti iyeyo akunama akungofuna kutchinga china chake, ndipo mlandu unakazengeredwa kwawo popeza sakanatha kumunyamula. Ndipo anagamulidwa kuti Elizabeth akuyenera chilango cha imfa. Pomwe ndikufuna ndikuuzeni zomwe zinachitika tsiku lokaphedwa. Yamakawe Recruitment and Traveling Agency musayiwale awanda akatswiri okhawo omwe amathandiza ku nkhani ya mavisa okhalira ku John. Zija zokhala umoyo ozembazemba zija ku John ndi nkhani ya makolo athu akale awawa amathandiza mwachangu monga ma spousal visa, study visa, general work visa, ma temporary visa ndi ma visa ena ambiri. Inu nkumakhala ku John mtima uli mmalo, chizulu nkumachikutumula mosacheuka. Mfana uyenzani nyiyasebenza angifune kubwera ekhaya, musadipangise kupitiliza nkhani yangayi muchizula. Ayimbireni pa 0789286265 kapena omwe muli ku Malawi imbani pa 09946464434 kuti akuuzeni kulilongwe komwe kuli maofesi zawo.
madongosolo oti Eliza azaphedwa anayambika ndipo amayenera kuti adzakaluwe naye khoti komano nanga ayenda naye bwanji kukafika ku khoti. Anapeza ma expert special oti akamuchotse mulumu yake yomwe anakhalamo kwa zakazaka ndipo anachita kubamula khoma ndi kukwezedwa mchigalimoto chachikulu pamodzi ndi bedi lake pamwelo mpaka anakafika ku khoti. Koma anthu anadabwa, amati akafunsidwa funso amatenga nthawi kuti ayankhe. Apa ndipomwe anthu anadziwa kuti Eliza pali chomwe akubisa komanso kuphatikizapo sista wake yemwe iyeyo amakhala naye sanapezekenso nawo ku khoti. Izizi zinapangisa anthuwo kumupanikiza mafunso Eliza pomweno anaulula kuti iye si yemwe anapha mwanayo koma sista wake yemwe ndi mwini wake wa mwanayo. Iye ati sista wakeyo amakonda kuledzera nthawi zambiri limodzi ndi mwamuna wake ndipo akafika pa khomo amachitira nkhanza anawo chifukwa anali ndi ana 4. Amawamenya saizikukana. Choncho tsiku limeneli anafika pa khomo ndi kuyamba kumenya mwana wawo wa 2 years ndi chinthu mmutu ndipo kenako naona mwana wawoyo akuthatha ndi moyo. Iwo ndi kuyamba kulira mogwirizana ndi mwamuna wake. Anapempha Eliza kuti chonde awaphimbe ponamizira kuti wapha ndi iyeyo chifukwa choti iyeyo Eliza ankakhala akudandaula kuti moyo watopa nawo ndipo iwo akuyenera kusamalira ana awo 3 otsalawo popeza iyeyo Eliza sangathe kutero. Choncho ngati family anagwirizanadi kuteno koma chili muimfa chinapangisa Eliza kuulula zoona zake. Apolisi anamanga sista wake wa Eliza pamodzi ndi mwamuna wake ndi kuwalamula kupita ku ndende kwa zaka zochuluka zedi. Apa Eliza anachajidwa kukhala mfulu. Eliza paona kuti apano ana 3 otsalawo akuyenera kutsala ndi iyeyo ndi kutsamira kwa iyeyo anayamba kumanyamula mikonoyi kangapo pogona pomwe anali Konenepa kunyamula miyendo ali Konenepa ndipo mpaka anayamba kutha kudzuka pogona yekha. Ndipo atamuyeza anapeza kuti wachoka paja polemera 1036 pounds ndi kufika pa 800 pounds pomwe chimatha chaka atasinthirapo thupili linachepa ndipo anapita ku chipatala kukamupanga surgery yochotsa makwinye pa mimba pa moyo nkumapitilira. Musayiwale kupanga follow komanso like nkhani ndi comment timvezo mukuganiza inyo pa nkhani iyi kwina mukupanga share. Elizabeth.